Tere! Sissejuhatuseks tahan öelda, et ma olen tõesti tänulik selle võimaluse eest sellises seltskonnas ja sellise seltskonna ees oma mõtteid täna siin jagada. Mina ei ole ühiskonna või kultuuri tegelane ega arvamusliider ja isegi mitte linnapea. Ma olen lihtsalt talupidaja ja natuke ka õpetaja. Aga ma olen ka ema ja ettevõtja ja kodanik, kellele läheb korda ja kes siiralt usub, et kõikide inimeste valik ja arvamus on ühtviisi tähtis. Minu tänane kõne on tasakaalust ja valikutest, aga ka arvamustest ja eelarvamustest. Kas teil on mõni eelarvamus? Öeldakse, et meil kõikidel on mõni. Väga levinud on näiteks eelarvamused homode, moslemite, vaktsiinide, riigitöötajate ja blondide naiste suhtes. Eelarvamuste omamine on üdin inimlik omadus ja see on vankumatult meie ajusse juurdunud. Samas ei ole eelarvamused mitte kuidagi seotud reaalsusega. Oma põhimõttelt on eelarvamused ajutrikk, mis hoiab siis kokku infotöötlemise energiat. Mida rutem suudab inimene oma ümbrust liigitada, seda rohkem jääb aju mahtu teistele mõtteprotsessidele ja seda rutem saame me reageerida ohtudele. Ehk siis võimalus ellu jääda paraneb. Kui eelarvamused on kord juba omandatud, on nendest väga raske vabaneda. Miks nii? Aga sellepärast, et nad võtavad meie ajus üle infotöötlemise kontrolli ja kinnistavad ennast siis ise see läbi üha uuesti ja uuesti. Kindlasti olete kuulnud, et kellegi või millegi kohta öeldakse, et valetas nii palju, et jäi ise ka uskuma. Võt, seda sama teevad siis need eelarvamused meie ajus. No tegelikult on muidugi tõsi, et me vajame mingisuguseid eelarvamusi. Lihtsalt selleks, et oma elus paremini orienteeruda. Kui me hakkaksime kõiki kogemusi ükshaaval analüüsima, siis koormaks meid peagi üle. Ja just sellepärast on meie tajul siis kalduvus asju lihtsustada ja kategooriatesse jagada. Eelarvamused on keerulised ja mitmetahulised ning seetõttu on nendest ka üsna keeruline vabaneda. Muu hulgas mõjutab siis eelarvamusi meedia, aga ka näiteks hirm. Hirm omakorda tekib meis siis, kui meie vastas on midagi tundmatut, mille kohta meil ei ole piisavalt informatsiooni. Ma ei ole küll sugupuud uurinud, aga ma kahtlustan, et hirm ja eelarvamused on oma vahel rohkem kui lihtsalt sõbrad. Nii et eelarvamused. Kas olete nõus, et vaatame mõnda koos lähemalt? Jätame täna õhtul need homod, vaktsiinid ja riigitöötajate palgad kõrvale. Mulle ei ole nende teemade kohta piisavalt informatsiooni, ja seega hakkaksid tõenäoliselt siin ilusas lillas puldis varsti minu asemel rääkima just need samad eelarvamused. Nii et lahkel loal ma valiksin oma jutu näitlikustamiseks hoopis valdkonna, milles ma viimased ligi 20 aastat tegev olen olnud. Ja tooksin teieni mõned selle valdkonnaga seotud arvamused. Jah, ma isegi ei kasutaks siin kohal sõna eelarvamused, vaid jätaksin selle, kas ja kuidas neid kategoriseerida iga kuule ja enda otsustada. Seega, lubage mõned arvamused vabalt valitud järjekorras. Minust ei sõltu siin ilmas, riigis või keskkonnas mitte midagi. Farmiloomade elu Eestis on halb ning kelle süstitakse ohtralt antibiootikume steroide, mis jõuavad läbi lihasöömisega meie organismi. Põllumajandusega tegeletakse ainult toetuste pärast. Põllumajandus hõivab ja hävitab suure osa Eesti loodusest. Mahetootmine on ainuke keskkonnasõbralik tootmisviis. Ainult kuluefektiivsed suur tootmised jäävad püsima. Ainult väiketootjatel on tulevikku. Põllumajandus on ärina kui ka teinegi. Taimekaitse on tegelikult oma olemuselt mürk ja ahustab meid kõik igapäevaselt. Ja minust ei sõltu siin ilmas, riigis või keskkonnas mitte midagi. Esmalt võtame ette siis selle kõige esimese
ja ühtlasi kõige viimase eelarvamuse. Toidu tootmise seisukohalt näeks see välja nii, et inimene, kes igapäevaselt söömisega tegeleb, ja ma olen üsna kindel, et ka kõik teie teete seda, arvab, et poes müüdava toidu puhtus, kvaliteet, koostisosad, kättesaadavus ja päritolu ei sõltu mitte kuidagi temast. Ning ta peab lihtsalt leppima sellega, mis saada on. Aga laias laastus on tegelikult nii, et poes müüdava toidu osas ei tehta seda otsust mitte farmis või põllul. Samuti ei tule see toiduaine tööstusest. Ega ka poeketi kontoris sisse ostu planeerides. See valik tehakse poes kaubariiuli juures. Ja selle saab teha ja teeb ainult ja ainult tarbija. Sellepärast, et meil on ikka endiselt turumajandus. Mis tähendab seda, et pikas plaanis saab müügile jääda ainult see, mida ostetakse. Nii sama lihtne see ongi. Mind ennast tõesti huvitab, mida ma söön ja tarbin. Nii et selleks, et selles kindel olla, tarbengi ma peaasjalikult Eesti toitu. Ja just sellepärast, et selle tekke, loome, tootmisprotsess, see on minu jaoks läbi nähtav. Meil on tänu oma riigi väiksusele erakordsed võimalused kõike oma silmaga näha ja kui vaja, siis isegi käega katsuda. Meil on igal aastal avatud talude päev, meil on avatud toidutööstuste päev ja ma väidan, et Eesti on üldse väga avatud. No, tõsi, leidub ka inimesi, kes ennast protsesside vahetu kaasaelamise võimaluste pärast aega ajalt häirituna tunnevad. Näiteks sõnniku laotamise ajal võib mõningad selliseid maal kohata. Kuid ma usun siiralt, et valdav osa meie hulgast hindab väga kõrgelt võimalust kas või mööda sõidul autoaknast näha, kuidas talle süüa toodetakse. Täpselt sellepärast need traktorid praegu seal põllul toimetavad ja tolmutavadki. Ja kui te jäte sügisel näiteks liikluses kombaini taha toppama, siis võtke seda nagu nostalgilist võimalust leivasabas seista, sest tegelikult see on esimene etapp, mis just läbi sai. Ja see, kuidas meil Eestis toitu toodetakse, see peab olema ja see ongi täna Eestis väga läbipaistev. Järgmiseks võtame näiteks steroidid, antibiootikumid Eesti farmiloomade lihas ja nende halb elu. Tõsi, Ameerikas näiteks veistel tõesti kasutatakse hormoone ja mingeid kasvuregulaatoreid. Seega, kui te restoranis Argentiina angust tellite, mina ei tea, mida te sealt saate. Aga kui te küsite Eestima lihaveise liha, mis oleks nagu Eesti restoranis väga-väga kätte saada, ootuspärane tooraine, siis päriselt ma isiklikult garanteerin teile, et see loom ei ole mitte kunagi elus mitte ühtegi steroidi näinud. Sellepärast, et steroide ei kasutata Eestis, need ei ole Eestis lubatud, need ei ole kätte saadavad, need ei ole majanduslikud otstarbekad ja see ei ole lihtsalt nagu vajalik. Ja teate, selle kohta ma muidugi garantiid ei anna, aga mina usun siiralt, et Eesti veiste elu on üldse väga hea. Näiteks Eesti liha veistest valdav enamus veedab suurema osa oma elust karjamaal rohtu krõmsutades ja loomu pärast veise elu elades ning tunneb ennast seal väga mõnuselt. Ja muide lüpsmine, see lausa meeldib lehmadele, nad seisavad järjekorras ja ootavad, millal lüpsma saaks minna. Aga liigume edasi. Põllumajandustoetused. Ei ole ellu kutsutud selleks, et kellegil oleks lihtsalt huvi põllumajandusega tegeleda või kergelt rikkaks saada. Põllumajandustoetused on ellu kutsutud mitmel erineval põhjusel. Aga kõige olulisem ja kõige esimene nendest on see, et toidu hind oleks tarbijale kättesaadav. Ehk siis põllumajandustoetustega ei toetata tootjat, vaid toetatakse tarbijat. Muide toetused toidu tootmisele on ülemaailmne nähtus. Näiteks Ameerikas ja Venemaal makstakse neid täpselt samuti ja eesmärk on kõikjal sama. Hoida toidu hind inimeste jaoks taskukohane ja et maastik maapiirkonnad oleksid hooldatud ja elus. Põllumajanduse näol on tegemist väga suurte riskidega ja väga suuri investeeringuid nõudva ja tegevusvaldkonnast lähtuvalt enamasti ka väga pika tootmistsükliga majandusharuga. Ei kõla ju klassikalise ettevõtluse seisukohalt väga ahvatlevalt. Ja tegelikult aitavad põllumajandustoetused või siis täpsemini oht nendest ilma jääda, ka toodangud tarbija jaoks kvaliteetsemaks ja ohutumaks muuta, keskkonda hoida. Sest kui tootjal mingil põhjusel peakski tekkima soov toidu ohutuse või kvaliteedi mõnes aspektis silm kinni pigistada, siis see soov kaob kiirelt, sest nõudeid rikkudes kaotab ta õiguse toetusele ja see läbi oma konkurentsivõime. Ning järelvalve standardid on Eestis selles osas väga tõsised.
Eesti toit on oma puhtuselt Euroopa Liidus Soome järel teisel kohal. Keskmine taimekaitsevahendite jääk meie poolt toodetavas toidus on 10 korda väiksem kui Euroopa Liidu väliste riikide keskmine ja 3 korda väiksem kui Euroopa Liidu keskmine. Eestis toodetud toit on väga puhas. Järgmine eelarvamus või arvamus on selline, et põllumajandus hõivab või hävitab suure osa Eesti loodusest. Külipind erinevatele kultuuridele, nagu teraviljad, raps, kaunviljad ja nii edasi, moodustab Taanis või Hollandis cirka 2/3 riigipindalast. Eestis on see number 10%. Ehk siis 1/10 Eesti maast on nii-öelda intensiivses kasutuses ja sellele siis lisandub cirka 10% rohumaid. Ja sellest omakorda veerand, cirka 23% hetkeseisuga, on tunnustatud mahe maa. Ja selle lisandub veel maa, kus siis majandatakse keskkonnasõbralikult, ehk taimekaitsevahendid mineraalväetisi ei kasutata. Muide, mahe maa osakaalult oleme me Euroopa Liidu top 3 koos Austria ja Rootsiga. Ja teate see, et mineraalväetisi ei kasutata, see ei ole ilmtingimata mingi näitaja. Hästi oluline on ka mõelda sellele, et mineraalväetiste näol on tegemist omamoodi innovatsiooniga, sest sisuliselt on see sama, mis vaktsiin. Me võime olla selle poolt ja me võime olla selle vastu, aga sellel on oma mõte. Nii nagu vaktsiini mõte on siis surmava nakkushaiguse korral miljonite inimeste elu päästa, siis on minust päris palju targemad mehed, nagu näiteks selline mees nagu Bill Gates välja öelnud ja ka ühe Nobeli preemia laureaadiga välja arvutanud, et ilma mineraalväetiseid kasutamata peaks iga teine inimene maakeral toidust loobuma, sest toitu lihtsalt ei jätkuks. Ja meil on toidu raiskamine, meil on palju ülekaalulisi inimesi ja me võiksime üldse vähem süüa. Aga täna neid teemasid päevapealt lahendada ei ole võimalik. Ja kui täna vana kaev kinni ajada või täis sülitada, enne kui uued ja toimivad ning võib-olla siis inimeste ootustele võib-olla sobivamad lahendused on rakendatud, siis see tulemus olla väga kurb ja kallis. Muide, Eestis on täna kasutuses 2 korda vähem põllumajandusmaad kui 80 aastat tagasi. Mahetootmine on ainus keskkonnasõbralik toidutootmise viis. Ma olen ise hästi suur mahetootmise fänn ja toetaja ja tarbija. Aga seda, et igas aspektis on see kõige optimaalsem, ma faktidele tuginedes kinnitada ei julge. Te kõik teate sõna ökonoomne tähendust. Auto on ökonoomne, kui ta sõidab cirka 80-90 km tunnis ja võtab seega kõige vähem kütust. Ehk siis maksimaalne kiirus, minimaalne kulu. Kõik teavad, et süsinik on keskkonna hoiu koha pealt vägagi teema. Seega on ka kütuse kulu põllumajanduses kahtlemata teema. Ja kui umbrohust vabanemiseks tuleb iga taimekaitse vahendit kasutamata töödelda põldu ühe korra asemel 5 korda ja saaki saadakse seal juures 5 korda vähem, siis teate mis? Tegelikult see ei ole kahjulik ainult põllumehele. Meil on palju tootjaid, just noorte ettevõtjate hulgas, kelle jaoks on ainus väetushinnangutega kooskõlas tootmisviis just mahe. Ja nad on oma ettevõtetesse hästi palju investeerinud. Aga päris paljud neist on täna oma tegevusi lõpetamas, sest ühelegi ärile ei ole võimalik lõputult peale maksta. Näiteks 1980. aastaga võrreldes kasvatatakse Eestis täna 3 korda rohkem teravilja, 3 korda väiksema mineraalväetiste ja 1,5 korda väiksema taimekaitsevahendite kogusega. Mis puudutab väiketalude ja suurtootmise võrdlust, siis sellele ma isegi ei hakka kulutama ei teiega enda aega. Need lihtsalt ei ole võrreldavad ja tegelikult ei peagi olema. Mõlemal ettevõtlusvormil on oma funktsioon täita ja mitmekesine ettevõtlusmaastik on seniste andmete põhjal suhteliselt ainus jätkusuutlik majandamise vorm. Väga lihtsalt öeldes. Suured põllumajandusettevõtted aitavad tagada Eesti toidu turvalisuse ja toidavad Eesti majandust ja talud toidavad Eesti inimesi ja hoiavad noori ning elu maapiirkonnas. Paari sõnaga puudutaksin ühte oma lemmikteemat, mille pealkiri on, et põllumajandus on äri nagu iga teinegi. Sellega on nii, et on ja ei ole ka.
Põllumajandus on siiski väga spetsiifiline äri ja selle käigus hoidmiseks on väga palju muutuvaid faktoreid, mis teevad sellel alal tegutsemise väga riskantseks ja ressursimahukaks. Põllumajandus sõltub ilmast ja vajab väga palju teadmisi, aga ilma Hiinast tellida ei saa. Ja sellest sõltub mõnikord isegi kogu protsessi edukus. Ja ka näiteks vajalike teadmiste ja oskuste hulk on põllumajanduses ekstra lai ja nende omandamine võib võtta aastaid, kui mitte aastakümneid. Samal ajal, võrreldes teiste riskantsete ettevõtlussuundadega, ei ole toidutootmise sektoris erilist võimalus säravateks materiaalseteks edulugudeks. Kui siis väga suurtel tootmisüksustel või väga väikestel, kes on leidnud mingi spetsiifilise niši. Aga kõik tootjad ei jõua seda otsida ja teate, ei saagi. See on täiesti normaalne, et mõned tootjad ja nende võimekuse kompetents piirdub ainult tooraine, ehk siis näiteks piima või teravilja tootmisega. Üldreeglina Eesti oludes on edukas põllumajandusettevõte see, mis lihtsalt suudab ennast ära majandada. Ja põllumajandusega ei hakata tegelema lootuses saada rikkaks. Siin taga on enamasti midagi muud. Mina oma ettevõttes tegevuste spetsiifikast lähtudes taimekaitsevahendid ei kasuta, aga minu poole pöördutakse päris tihti küsimusega, et mida siis teha, kui see hirmus mürgiprits mööda sõidab. Ühele hektarile pritsitakse glüfosaadiga sama kogus kahjuliku toimeainet, nagu seda on 2 liitris alkoholis. Selleks, et saada enda organismi ohtlik kogus taimekaitsevahendit, me peaksime ära sööma mitu kümmend tonni Eestis kasvatatud teravilja. Ja selle preparaadi nimi ei ole tegelikult asjata taimekaitse, sest tegelikult ta seda ongi, ta kaitseb meie toitu. Ma rõhutan veel kord, et Eesti toiduohutus ja toidupuhtus on väga kõrgel tasemel. Ja seega, kui te valite kodumaal toodetud ja kasvatatud toidu, siis teate mis? See ongi päris toit. Ja te olete juba teinud hea valiku. Ja loomulikult, kui te saate ja kui teil on võimalik, valige mahetoit. Enne ma viitasin Bill Gatesile. Ma nüüd ma lähen veel kaugemale ja järgmine tsitaat, mida ma oma jutu kokkuvõtteks kasutaksin, pärineb Jeesus Kristuselt isiklikult. Oma mäejutluses ütleb ta, ärge muretsege homse pärast, sest küll homne päev muretseb ise enda eest. Ma ei soovi kindlasti selle tsitaadiga süüdimatust kultiveerida või väita, et homsele mõtlemine või sellest hoolimine ei ole olulised. Vägagi on. Aga teate, eestlased on üks muretseja rahvas. Ja vahel ta kipub enda kanda võtma kaugelt rohkem, kui ta kanda jaksab ja mõnikord isegi rohkem, kui see vajalik on. Euroopa Liit ja sinna kuulumine ning ühine poliitika on täiesti kindlalt Eesti arengule ja eriti maapiirkondadele väga palju kasu toonud. Meil ei oleks neid ilusaid, ma ei tea, kultuurimaju, mänguväljakuid, mõisaid ilma Euroopa Liidu vahenditeta. Aga me ei pea võtma Euroopa Liidu keskmist või isegi kolmandate riikide probleemi, tegema seda enda omaks ja hakkama seda lahendama, kui meil Eestis sellist probleemi ligi lähedaseltki ei ole. Seda nimetatakse lahtisest uksest sisse murdmiseks. Ja milleks sellisele tegevusele aega või energiat kulutada? Kui kellegil ühte või teist üle on, siis väga vabalt praegusel aastaajal võib seda rakendada näiteks põllul kivekorjates või tulge appi põllumeestel hanesid hirmutama, et nad kogu talumeeste aastatööd ära ei saaks rikkuda. Tasakaal tähendab minu jaoks eeskätt jätkusuutlikkust. Tervet talupoja mõistust, kui soovite. Maakeeli väljendades siis seda, et lambad on terved ja hundid on söönud. Ainult tasakaalukalt, avatult ja teadlikult toimetades, ükskõik kas põllul või poeletis, kaupa valides, on võimalik teha nii, et tulevik oleks terve, rahuldust pakkuv ja jätkusuutlik. Nii et, head kuulajad, parafraseerides Martin Luther Kingi, on ka minul üks unistus. Ja see unistus on selline, et kodumaine toidu tootmine oleks jätkusuutlik. Et me oleks sama võrra avatud ja uudishimulikud. Et me ettevõtjana saaksime teha oma tööd nii, et me saaksime selle üle tunda rõõmu ja uhkust ja ei peaks tegelema kogu aeg enda kaitsmisega. Et me tulevikus tarbijana saaksime minna poodi ja valida seal mõistliku hinnaga puhast ja kvaliteetset Eesti toitu. Et kodumaine toidu tootmine vajab täna hädasti stabiilsust ja tuge. Et see oleks poliitiline prioriteet, sest see on kõikide, kes õhtul toidupoest läbi käivad ühine vajadus.
et me mõistaksime, et suur ja väike vajavad teineteist, sest oluline on tasakaal. Ja et me peaksime meeles, et meil on valik ja just selle valikuga me ise iga päev oma tuleviku loomegi. Aitäh!